Welcome to today Fresh Manna. It belongs to my Father. Psalm 24. Na God get the earth and everything wey dey inside, the world and everybody wey dey stay inside. Na him own too. He build the earth foundation on top sea, come make am stand on top water. Na who go fit climb go God mountain? Na who go fit stand for him holy place? Na only those wey get clean hands and pure heart, people wey no dey serve juju or lie or do bad things. Dem go get God blessing, come be the God wey dey save dem friend. This kind people go find, na him we go find, and dem go worship God, because na him be their oga, wey be Jacob God. Now, every old gate, make una open. Every old door, make una open, so that the king wey get glory go enter inside. Who be this king wey get glory? Na God wey dey strong and get power well well. God wey get power to fight war. Now, every old gate, make una open. Every old door, make una open, so that the king wey get glory go enter inside. But na who be this king wey get glory? Na the oga God of all ogas. Na him be the king wey get glory. Psalm 24 begin with one bold statement wey go fit reset our understanding of ownership, authority, and identity. The earth and everything belong to God. Genesis 1 talk say God create the earth, so legally e belong to am. Even though Satan dey behave like say na him be the master of the universe. This no be exaggeration, na legal statement, na spiritual constitution, na reminder say everything we fit see and everything wey we no fit see, land, nations, system, resources, seasons, and souls belong to God by right of creation and sovereignty. When David writes these words, e no just dey admire nature, e dey proclaim the fatherhood and kingship of God over all things. The Father na him get everything for creation. Verse 2 continue say, "For he found am on the seas and establish am on the water." Ownership dey come from origin. God own the earth because he make am. He speak light come into existence for Genesis 1:3. He shape human beings from dust for Genesis 2:7. He stretch the heaven like curtains, as Isaiah 40:22 talk. Nothing for creation create itself. Everything na God create am. When you know say something belong to you, you know say nobody fit take am from you. This means say no territory too dark for him light, no system too broken for him restoration, no life too lost for him mercy. When you say, "It belong to my Father," you no just dey make emotional statement, you dey declare spiritual reality wey Bible support. The Father own everything by sovereignty. God ownership no be passive one, na active one. Him dey rule wetin him own. And Psalm 103:19 talk say, "The Lord don establish him throne for heaven and him kingdom rule over all." This means say the Father no be absentee landlord. Him be reigning king. Him authority reach over everything. E reach over kings and kingdoms, as Proverbs 21:1 talk. Wealth and resources, as Haggai 2:8 talk. Time and seasons, as Daniel 2:21 talk. Life and breath, as Acts 17:25 talk. Even when world dey look chaotic, God's sovereignty still dey intact. Earth fit shake, but throne no dey shake. Never. If the Father own everything, that include me too, then I belong to am. Psalm 24 no be just about creation, e be about relationship too. The God wey own the earth also claim us as him children. Isaiah 43:1 talk say, "Make you no fear. Say, I don redeem you. I call you by your name. You belong to me. I be your father." To say I belong to my Father na also to say I belong to am. And belonging dey bring identity, security, inheritance, and purpose. Jesus still confirm this for John 10:29, say, "My Father na him dey greater than all, and no one fit snatch them out of him hand." You dey the hand of the one wey own everything. Since he belong to my Father, I fit approach am. Verse 2 shift from ownership go access. E say, "Na who fit ascend the hill of the Lord? Who fit stand for him holy place?" No be everybody o, no be perfect people, but those wey clean, as verse 4 talk. Na person wey him hand clean and him heart pure. Through Christ, we dey clean, according to Hebrew 10:22. Through grace, we dey welcome. Through mercy, we dey sustained. The one wey own everything dey invite us into him presence, not as strangers, but as him sons and daughters. Because e belong to my Father, I fit expect victory. Psalm 24 end with victorious announcement. Say make you lift up your head, that the King of glory fit come inside, as verse 7 talk. The King of glory no weak. He no dey fear. He no dey defeated. The Lord, strong and mighty, the Lord mighty in battle. If the earth belong to your father, then your battle no be to fight from fear, but from confidence. You dey stand for your father ground. You dey pray for your father authority. You dey expect your father outcome. That na why David fit face Goliath. Na why Moses confront Pharaoh. Na why Esther fit stand before king. Na why Paul fit preach before Caesar. Dem know say this world belong to my father, and so you too belong to am. Reflection question. Where for my life I don forget say God na the rightful owner and king? How knowing say I belong to my father fit reshape my identity and confidence? Which battle I dey face today wey require me to stand for the authority of the King of Glory? Make your prayer come be, Father, thank you say the earth and everything inside am belong to you. Thank you say I belong to you and nothing fit remove me from your hand. Teach me to waka in confidence of your ownership, your sovereignty and your love. Make the King of Glory enter every area of my life in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.